Imamamba kadugi kasinda masapumba tasinduna henthoi. Kina makut aniduna manamen silaga kaptuna lairi. Imungdusu mohenga ratiga na kanabagi makona pungnin heknili. Karamba yamna sawa maramama laibagi no khangdi. Matay manaudo amana ngangba amana tadana sangat tana ngangnari. Makoy anina lao kongduna kanabagi makolda tabada. Makoy amata poksabi machanupi henthoidi. Taba ngamda kaptuna lairi bani. Adubu mohenga ratiga di makoy anina kanari basi. Mina takraga ikai haibagi wakal amate he kandana. Amana ama henjenaba yadana kutana dida kai. Yeknaba amada ngangraba maungda tina machin tina ngangnaduna kanari. Thangnabada lairiba imungsingdodi makoy matay manauna lao kongnaduna kanabadu tabada kumayama oina yengduna lumduna tanaribani. Mina kanaraga haraujaba misu laitaba natedo. Asumna numidanga matay manaw anido kanaba yaba kanaramlaba matung. Mohen yumdudagi sauna thokri. Rati suma puroiba na thokibadu yenglaga lauduna lehawi. O thong ina thoadina hanjen birano. Nang laibasi ay yam wai, yam chili. Kari nungi ay sinangonda yung palo ba no kangdre. O siraga halake so halao. Hing nagadi hanbirano. Nasakto yang janingdre. Moyen sumagi nyo pinangang libawado tabada sauna thonggal de gilawari. Ay minay nubi, nang dum ay nalakpada siramo. Ay sidri ngay dana, nangi sorato hana sondok piramgi. Kari nupino kangdine, asok yam na machinkan basibaw. Rati su imungdagi thonggal da lairiba magi nupada kubaga kudana laurei. Ho ay na minay nupi oiradina, nang su minay nupa. Kay toksay na ngang sayno. Si Hiram duna rati mamang thongdo fat tingjanki. Magi nupigi mi usitaba mataudo da mohen su ado ayda taba nunga mathongdo da thomjillamlaga chak. Imungda kanabadagi hendoktana. Numidang sida sumang manggol thonggal fawba yaurakduna matay manawaduna kana launaribadu tabada. Thangnabada laiba mi singdi makoy masen onsin adana wari sanatuna nokli. Rati imungda sanglaklaga henthoygi kada amuk purap sangaktuna. Kadugi maido fathali aduga machaba nungsina kaubagi muhut sauna lauduna kaurei. Hay kadai satkra mapa phatabagi macha phatabido. Nang bukai lege. Henthoy sumamana kaurakpaduda khangpre khangna kadugi kachildagi thoglei. Machanu piduna kina kadugi kachilda lairambadu ubada mamam oina machabu kari taure haidana hangbugi mahut mapuroibada saubadu machanu piya sida oina tainaraktuna hairei. Oh nang shua nangi maramda kanari se khangmanina nangonda saira anina kidana loli oiramganina. Ai sibo kari no khangdiamni. Kari laibang no asuk yam tiba laibak sibo. Iwa so pate, isa so pate. Ay di na sida sikra sira kangdeda. Nati ay na haibadi nangi exam taudore haibase. Nahanda haiba yadra haibanida. Hausikta exam kajikta ngaira bakan sida paisa lainam ni sukangde lainam sukangde. School fee tida ba yaro hekta haira ina. Kara wali ngay da hairak pa kaidoge. Adu so aingonda da haini. Napa sida sukara haiba yadro. Aduga aina aigi tolo fangde haidana napada hairobada kari mana haibadubwa is school fee thina bani hairaga aina mangondagi paisa lokthoknaba tawrini kaidana kaya adu sitana ngangomli banoba masi pumna maksa nangna deba nangna thoan bani to exam ga tu tharun school ga du karurano oiro napa sakta sina pokpa nangbu kayam phadoino mama duna nganglakpaduda henthoidi hanadagi mama mapana khanabadu tabada kiduna lairambadu hena kina masado machilengba ngamda ngasaidagi mana lepliba mafamaduda adum leptuna lai ratidi hande henthoigi thariba famung aduda famduna sauribani matagum lairiba monkado langthoktuna hairi aisha nangama lairamdrabadi nahana napaga khainaraga ipamna nungaina laibi yabani adubu nang lairabanina ne aisu napa phattaba siga laiminabada kayamdi warisa kari nungi yung pancherubano kari nungi ichapok sharubano haibado ay yaurabani aduga imase warena adu wairabadi ay iteng khara pangbigidi khande hina nangna napa ibani kanana ba silina
Nang ko nang afaba machadi natiye. Kaya miyami nanggi hangtakigi kanari miyamsiya. Kariguma nang siya puklamdrabadi na ay sinungay na layragadabani. Hausikti ay kipunsise mga ba. Siya hayramduna rati kadudagi saw na tokri. Mama tokrabade hentoy tingkat lang mamapido oro-oro tarak na kapahore. Prap-prap chang silaglaga mama na lang tok lang mamondo kundo na famong da chang lagaw mamay upchen na kapli. Asyum na tao ba si nga sinaahan manati. Ngamirang kodingi asyum tao na talay naman. Hentoy di yung masida machil manawso amat talay tabana na itom tado na lay naman. Mamaga mapaga na ngahak layta na ba sida yung tang na bada sangdo na manang ngahak layro bada. Yung tang na bagimising na su mama mapaga na kanari bado karigano hay na warita saray. Madude hentoy su pikta pikliba angang di natrabanina. Ika ito na mayum dagi mapal tokti. Mana to iba hay babu school set pa sitan. Hausik hentoy class 9 kariba angang ni. Mana hek gyan tarak padagi haw na muhen garati gasi. Mafamarang kangda na machagi mamang ni hayba amatta kangda ba makay. Pangkatta kanado na lakpani. Maram say kangde sade kangde. Kay sulay taba amagisu sinda pauda na to na tina hekta kanay. Muhen su rati su masama-sagi sarkar gi tabak macha ang mamtawi. Aduna paisa tokle naitom himbang ngamlaba mini haydana. Ama na amabu usiti. Makoy animag ama na ama de henchin na bayadi. Mocha na di. Ama na pamba ama na pamdi. Ama na yaba ama na yadi. Asigo makoy gi mataw sida makoy gi sarkar gi tawak taw mini haydana. Laykay aduna makoy bu usit pibanati. Makoy anise nung sinado na yung ban minarabatong. Asyuk ko'y na yung mamapando na layrak libasya. Laysapa kang oiring ay dagi. Makoy aniyam na nung sinanaloy ni. Ado nung sinaraba ni haydo na su, tonggi wakal ikan kantada na, yung palo ba na. Hausik ti amagi apa amada su, ama na inbang amda, yan ado na dalay ba ni. Giyadi taba yara ba ni, ado butadi, migi mamang di ikay ba kang di. Matay manaw mocha na di, pangkanda ka na do na lay ba ni. Ado na, makoy gi macha oiribi hentoy di, makoy gi mataw sida, noong mataing na na nungay na lay ba pang manati. Fana fatta ba macha oido na su, mama mapa na kanasay na doon na laybasi, macha amata na pamdi. Fana pa'y sapay na basu, fana layra na basu. Mama mapa oy basing na macha gi mamangda, momonok doon na, nung sina na layba doon ni. Macha oy basing na haraw jari basu. Mama mapa singi marakta, hena nung siba macha yawdi. Sak mana nung siriban. Adugat sa mana na masa oy basing na su, mama mapa anigi marakta, ama na hedi, ama na tada, sa mana na loy na nung siriban. Masi mama mapa sing na dikhangda na, makoy gi asawa pi na basing do, macha oy basing da tay na basini. Hintoy gi punsi da su, asuki matik akong walay riban. Ika iba na mimang topang amdriba. Mama na basing gi mama mapa sing na, haraw-haraw layba do uraga. Hentoy suwadi amata ngang bangamta mapukning da kalakpa ngakten. Madi angani, makoy gi machani. Angang mana di mamamapagi asyoy bado sumtok pangamti. Lali hay na hay bagi tanja paw ba mamamapani na mangonda pibiba nati. Ngayhak da oira basu machagi apam-pam da hangduna wari sana bagi matam pibiba di laira dana. Matay manaw ka na bagi matam paw ba makoy da layba natri. Asyum na hentoy, magi famong da kapto na wakal kalai. Asing mani, ay namaram oido na, imababa na tatana ka naman. Ay nakaigong ba, school gi fitiyo hay ba do, nahana hayram batara ba di. Hausik ka na idusu ka naramo. Imana hay ba chum, ay namaram oiraga, babaga mamaga na nung sinilay pang gamdrini. Ay siyang pati. Mina ay ko'y imong si Canada na talay ba imong ni ay nangangnari siya. Ayam ikay siya. Ay hek ubaga, mayam na kanabagi warita sa. School da su ima na besing na hangi. Ay school sa laro. Exam tararo. Yung da sung layrani. Si haydo na hentoy sut-sut kapi. Angang oiribi magi wakal da, nungay ba wakal kando na, tonggi asasaw na tamdo na.
Madugidamakta honagadaba matamsida Hentoidi magi wakhalda magi lairik laisu tunggi khanba natti. Numit kaangdana mipung khudingi khatnariba mama mapagi saunabagi wakhal tani mana khalliba. Imungsida mana laibada karigumba kanda ishor khoirambadasu masagi oina khoiramba natri. Mama mapaga khanahanbigan wasitani mana khoiramliba. Makoy ahum punna laiminaba matamda mamani mapani haiduna nupi macha mana kezaba oina zabadi lairadana. Mama mapana magi manakta laibada hentoigi mihul dangdang songlibani. Khanarakadra haidana pakatlibani. Ashumna numitugi numidangdasu rati sauribani haidana sak ensanga amata thongba natti. Hentoi sumagi kadagi mapalda thokpado kiraduna thoktre. Magidi saba thakpada kari oina thawoiba natri. Khanabirakaba asitani mana khalliba. Ahingi thenglaba matamda mohensu yu full ngauduna halakli. Aduga sak sanaba sakhumda hairi turi sanglakpada. Magi sak thiramdabaduda sauduna sakhumduda lairiba kolik singdo loina sakhairi. Ahingi isik siklaba matamduda kolik sakhaibagi makholdo tabada. Tumduna lairamba hentoi khangpre khangduna tumlambadagi pakatna hogalai. Ratisu tumduna lairambadagi saungna hogalaktuna nganglaga magi kadagi thoraktuna mohenga amuk laungnaduna khatnakri. Mohensu yunaga ngaubani machil thiduna magi nupibu sairi. Ratisu hanadagi magi nupada sauduna laibaga yu thaksinduna laklaga kolik sairakpasida hena sauduna Makoy ani khamchinbinaba laita khatnarai. Mama mapana khatnabagi makhol tabada henthoi magi kada kaptuna lairi. Adubu ratiga mohengadi sinna ngangnaduna khatnarambadagi makhut yaunaraktuna mohena ratibu phuthaba horai. Ratisu hande apai puna magi nipada langseli. Adumna khatnarambadagi phutnabagi makhol tarakpaduda henthoi pakhatna magi kadagi senthorai. Aduga mamaga mapabagi manakta sangsinduna kaplaga hairakli. Ima baba tawganuwo to'o. Baba ima bupuganuwo tado'o. Si haidana mohena ratigi masamda pairibado hentoina laukthoknaba hotnai. Asumna tawbada hentoina khajiktang mohenbu intoknori. Maduda mohena tap tagay ngaurabanina ngakpa ngamhaudraduna makhada tuseli. Maduda hentoi mapagi manakta senchinduna haugat pinaba tawi. Adubu mohena hentoi gi mamaida magi kupak achawbaduna kanna tharaga machanupibu laktana inthorei. Aduga mohen ngamboi ngamdaboy haugalaklaga hairakli. Ay hingsabi gi masanina nungsu mafahat pa ngamdorene. Is mamagi misanga sangdana ayga sinthoraktanaga. Ay nangna haujik adu yauna sausaraklibato ay nodine khangaba. Adugane mamagi misanga sangsaina fatabagi masanina kayam funige adum fataba tabani matung manaw nang aingonda baba kaina korokano ngasidagi nang aigi isa natrabani say namashigi machani nangdi aina di isa ni haidana aigi nungaigadaba kayama tawdaba makai nangidama kathogli aduga nangna aingonda indanaga tawi yengo namana sa noy ani yengo ngasidagi aina kaidawrake yengo banoy. Si hairamduna mohen haidana magi kada sankri. Rati suma samanado siyamjanduna sauna hairai. Is mayu thakselaga lagli. Aduga so aingondaga phudanaga tawina. Makada famduna kaptuna lairidi hentoida mum onchinduna ratina. He nangsuni napasi jugo chadi khangadi nangi kada dum leibi yadro. Angang ahiyapa sadana karigi khamdokniribno. Haujikti kari sare. Nang natana aingonda sungang ba yaba ngangamlaga afa sadana changkredana napa yung awbase phareini angang oiridine angang oinelayu ai apa yamna saganu si hairamduna ratisu fi kamduna magi kada sanglaga thonglon sinkri hentoi su magi kada sensin kiduna thonglon sinuna kaptuna laikri ahin khudingi magi kada thonglon silaga kapasi numit nung khudingi adumak hentoina tawduna laglaba thabak amani pumnamak sigi haurakphamsu magi mama mapani masi khanglabasu hentoi karigi tawni maga yeknabani haidana laman kumba yaribra
Magidamak ichang tauna lepigadaba mama mapana mangonda asumna taurabada. Magi awa nungaidi karam na makhoida tamloni. Sangsar sida mana khwaidagi kibasi mama mapa aniya sina oiribani. Asumna henthoidi kapna ahing ado matum thadana nongan kri. Nongan thorakpaduda henthoi mapido sat tai thoktuna mapalda thoraklaga ngarang mapana sakhairamba kolik loisali. Aduga imong manggolwai sichinduna tay thoklaga lai thaumai thali. Loirabada amuk sakumda sanglaktuna sa ensang thongba haukri. Asumna sak thonglibado loiramdaida rati magi kadagi thorai. Aduga sakumda hanna sanglaktuna henthoibu yenglaga hairi. Oh, nangna oina thongaba phare ai office satpa matam oiraktawre. Irujakhige sakto loiselamuko. Ay hek loibaga saba yanaba tawramo. Si hairamduna rati irujaba chatkri. Asumne henthoina thongliba saktu mamagi sanaba hana thiduna rati saktu sana hairi. Nang school satoira chaloidaira henthoina salaro. Ratina karigia lairika tamba toklagi haibro kaigino school saloidaidia. Henthoi kari sukhumdi tumina magi tawgadaba thabakto tawduna lai. Rati su khudangi gari yaduda yengduna hairi. As pungsidi thengi ha. Saka saba amata nangdi. Yu thakpa yu ngawbadusu haujik phau hawatene. Office ka saloidaba salo. As mawalawdida. Saninga salo saningda tuo. Marayna thabak tatchani. Siya hairamduna rati makhuto hamdoklaga. Henthoida gari su hairamdana sakumdudagi thokri. Aduga gari thawdoktuna office satkri. Henthoi sumamana sarambagi kolik to loisanduna lairingai mohen amuk magi kadagi ngang-ngang thoklai. Kaino imong sibo kanamta laitrabra. Asuk thianga siphaw amatta hawdoraktaiba sibo. Loisirabra. As ay office thengine sakto thiramuko. Ay hek loibaga saksani. Ngarang su saksadi. Ngasiga sak thiramdradi imong siloi sainiko. Ngang-ngang mohen machil maya sengba changkri. Mapa na lauri badu tara duna henthoi hatu sak thina batawi. Mohen su mafi loisan na sakumadu da sanglaklaga ana lai ti hanna tuna amati yengdama makai thiram liba sak to sai. Henthoi su ngarangi mapagi matawdu da wa matangangda kina lairi. Ngaihaki matung sak sabado loira duna mohen makhut hamdoklaga sakumdu dagi thoki. Adu su tumina thoki banati. Machanu pida ngarang digi sauduna lairi bado pudok tuna hairami. Imong sida laidok si yam tala. Mama su phate, macha su phate. Kibu kire yum sida laidawa. Ama satkriba mama dusu migiga amati yeng manati. Mathande hekta satki. Yunga amata panda kai ngauduna langduna lairam labadi. Kaya da nungai na laijaram dawni. Kadaidagi nupi ama thijaludana. Haujikti isani haidana ama laibadagi. Puchisi nungai famga amta khangri. Loina mangkri. Si hairamduna mohen su magi garido thawdoklaga chatkri. Henthoi ayengba amada yengduna mathanta manglaga lairingai khanghaudana mamittagi mapi tarai. Adubu tarakliba mapido taithoktana maning tamna tahallaga makhol thokta kaptuna sairiba singdo loisilaga lairingai. Mamanabi khara school dress setuna henthoibu kaurakle. Mapandagi mamanabi singnamabu kauribu taraduna henthoi mapido taithoklaga mapalda purap thoklai. Henthoina bye ay ngasidi school salaroye noi chaluro. Lakshmina kaigino ngansungali loisalao chalusilao. Henthoina ay ngasidi salaroyge noi chaluro. Ay sangamda tawbaneba. Laijana hoy parese nangna saloi hairabanina yare. Ado hayeng kai tawdoino. Henthoi ingang na hairi. Kaino haisibo hayeng kai tawdoino hayeng kai lege. Lakshmina as nang sidita lehe oiba yam kaugalle nangi birthday phau kaurabro nangbu ai khoina oina ningsing laire masini pisidi ibema nang yararo he nang noi ima baba na khanabada targa lairadana ne nakok to loisa ani nang. Henthoina aidi kaurure hayeng si aigi birthday ni ne. Laijana hoi adu kai dawdoino ba kana kaudoino noi yum sida adum tawdoiro. Henthoina khangdiye bai aidi khangdabanina kemta su sindri ai handakti tawraroigeda toage. Lakshmina as yaroi he
Nang natalasu ay ko'y ahumtangoy rasu tauraloy kay no. Hayeng do, ay ko'y school settler. Noy do ay natawrasi ko. Hayeng nganta na ay ko'y ani noy dalak lagi. Ado noy mababa mo kanarak to'y salo. Ado may nagatawradi ay di tali ko. Ay ko'y do ay natawrasi ro. Nang laki ro. Hentoy na. Yani da. Ay ko'y daw yung sumtawsi. Ato pa amata hayraroy. Noy aniktang lao. Ay imaga babaga da su hayramagi. Laisa na. Asyam nungay niye haygom dana. Ay ko'y ahumtang tawsi. Haw na sa taraloy. Nga gatongan ko yen tongsi. Mimi singjo matawraga. Kik to di Lakshmi ibani na layraagi. Yam pazaba. Nang napamgada ba malayrak to ini. Ado di ay ko'y hayengan na laagi ko. Salagi school tiyangan iba. Lakshmi na. Ado di salay ko hentoy. Asi hayram do na laisiga Lakshmi ga do chat kri. Hentoy suma ko'y ani da yeng laga. May tongga haraw bagi mami amatatada. Tumin na lukta do na changki. Hayeng magi mapuk numini. Birthday ni hayda na haraw gadra hayraga. Mamaga mapaga na kari amuk hayrak ka ni kanbada. Hentoy matway wa na layri. Yumduda matanda laybado. Hentoy gi masada yam na nungay bagong tao. Ing nasit na nungay na laysi. Asyum na matamdi hawkiba na. Numidang wayrang gi matamdo de hentoy. Ngarang ahinga tumda baga. Magi famungda tumno na layri ngay. Nga sidi mo hen hano office tagi halay. Mapanda gari kamlaga imong da sanglak dun. Mayay kadugi tariwa sofa duda ngay hakpam duna mamit wishilagali. Aduga konjel kan na kaurei. Rati! Rati! Kay layge! Sidalaw! Rati di office tagi halaktribani. Adu na kanam ta kumakdaba duda mohen fuk hagot duna. Rati gi kada sang duna yengi. Adugu rati di layramdi. Mapanda amuk tok duna. Rati gi gari laybra yeng bada layramdaba duda saw na law duna hayrei. Masini pisaya. Masi hausik pauba magi office da kaidaw layribano haybanida. Tutlaw ba tabak amatawraga. Mana mukta na gataw niya. Tabak sin kraba ay pauba halay. Aduga mana hausik pauba kaidaw ribano haybanida. Iyong sida wana halappada. Ising glass ama pauba putok pinabalayti. Kaday sat krima chano piyam laybato na. Ay na asyok ka na kauriba si tarabati masuk kumakbayayda. Mana kanda na tasin na danalay. Wairang ganina. Ichani hayda na patkidre. Asyang ba? Mamagi michang sangine. Asyok tiye nga ba mamdor ba si pauba mana kaidori ba no haybanida. Laki sa numan ngay ni nga si. Si hayda na mohen siyawm nai na manggol da satok sa sinsana do na ratibo halak pa ngayri. Hentoy siya tumlam badagi hawgat do na makada kumtarak laga. Lagi kolik singdo lauksin na ba mapanda torak pada. Mohen na office sa lubagi mafiga amatak hong ni kang dakay. Kwa chat na layram bado ubada kang pre kangi. Mohen so hentoy bo ubada mamito ka na yeng do na hayri. Hey, nang asayri ka kaday saloy. Ay na aduk ka na kauri ba do ng tadra, ha? Hentoy na. Ay tumuba ni baba, adu da tahudri. Mohena, taning gini. Ngarang ay na nangunda amukan na baba kaura ka no haikim na tro. Namalaw do na nang su, mi usita ba do taura ka no na. Hentoy wa makatadri. Mapalda tok to na lagi kolik sing do law silaga, imong da sangkigi hek tao baga. Tonggal da girati magi gari do tao do na sangi. Mohen su rati da mun na yeng do na makwang mi laga layri. Rati gari do kamlam laga, mapuro iba na liyap to na layri ba do han na yeng amda, imong da sangkigi tao. Madu da mohena, nangi ofisi hausik pao tabak shuro. Hausik po office halaka matamna. Rati su fit law do na hayri. Kay no, office ti tabagini. Ay na halay si. Wa nagawa ba ne? Wa nagahalak pa sila na. Kanabaga mo hawira ano? Ay na kanabaga sangde. Mohena, ay taning di. Hausik sa office halak ko matam na ti. Adugo nang sayang, nupi ni hay ba si kawan. Nupi nang namamduro ka sila office sa pagiming da kay siloy. Nang gini pa halak lamanig amatakang daw makay. Nang kwesyo sa luro rang manina. Rati na. O madoon nang naubiyo hay de. Nga si kaktiningan na halak laga. Afaw sada na ngang kano. Yari taning dre. Kahit hoksay na ngangin no. Ay nanong mata nang nasatpada yung sinbro. Ay nasatpada su yung sinbira kano. Mohena. Oh. Ado di nang yung sidalay biyaro. Chalo. Napam na chalo. Ay yung nisi. Ay na ay ba di yaro di ba miya mati yung sidalay biyaro. Nga simak nang napam sat kikadabani. Makata na sumlay rati na. Ay ba fati hay kano. Mi hay pa faw nga magpayay ko. Rati na. Nga mi hay da na pangang nangang bira kano.
O yumse nangi khakte natiye aina lakpada na yumne na khangpok sangama de lairama natro yumse sabada aigi selsu yam yaukraba jani mapa kanana aibu yumsidagi tanthokpa ngamge yengna taredana laininge lainin tokani nawa amata lawde si haiduna rati imungda sangki mohenso imungda prap changaktuna rati bu tanaduna faraga waga amata ngangda khai hekta phuthaba horai rati su o khongna kaptuna mohengi makhoto inthoknaba hotnai makhoi anina tauribado henthoi thong maromdagi kina septharaga yengduna lai magi mamang maktada mama mapana tauribado ubada henthoi masa pumba niktuna kina lai mohen garati gasu amanas amasira senu batagom mohena nipani haidana magi nipi ba phuri rati su arai ba nopi natte mohen bulak laktana illi taunari ba mataududa henthoi sangyuna khamtuk luba sungamdri makho thokna kappa sungamda mapi ta na sor kanna honduna mamaga mapaga da yengduna lairi shumna lairambadagi henthoi yengba ngamdraduna mamaga mapagi gi manakta selsilai adubu masa paiduna khamtokpadi ngamda thak nikpa khonjelna hairi ima baba to ayam kire noi to machana hairi baga do taba natti sa olaba anidodi makhoina tauribado hanba laiti adubu henthoi na sangsilaktuna makhoi anibu ngamboi ngamdaboi inthokduna makhoi anigi mayai de lepi machanupi na makhoi da mapi ta na yengduna lairibadu thawa sadana mohen rati da onsinuna serei nangi ni pabu phuba ngamba nangbu nupiro lamchat naidabi oktabi minai nupi sidi nangbu aigi nupi oine lawrubadagini aina ngasi laikhata na mangisi aina hairisini ngasi aina yumsida halappada nang lairamba yaron si hairamduna mohen yumdudagi sauna thokri rati su mohena phurambadagi masado naduna laimaiduda famtharaga o khongna kappi mamada amuk yenglaga henthoi wadi amata haida sangsinduna mamagi masada thenglubada minungsi laitabi amagum rati fuk hogattuna henthoi bu inthoklamlaga magi kada sangduna pendana kaplaga hairi o aida sijakrage yumsida aise yam leheningdaba natro satkini ai satkini karigi leijarudoino aigisu yum leijai ipamda chakini o aida chakraga nungaina lehoro nupi ama thigesu thihoro sumna ngang rati magi kadagi beg ama yalaga thoglai mama chakraga ni khanduna henthoi pakatna mama bu khami ima chatkini o nang chakraga yumda ai babaga tang lehoba ki chaiye rati di sauri bani haidana machanupi asida mamittuna paini yenglaga mapuroibada fudok pangamaudraba asaubado machanupi asida tainaduna hairakli napasina aise hataro phauba nangi khallaga yumsida sumlai khairo nangi damakta aina kathokpa yaba kathokre hausikti aigi icha leitra nupa leitra noige khallingai ai siba tare aibu khamano nangi sunapani maga leimino aigi punsidi yepirano ai ithanda nungaina amukta hingjakrage tasengna rati mafi marol khara yomlaga mapamda chananaba thoraklabani mama satkrani khanduna henthoi kaptuna mamagi masa paiduna satkidanaba khami adubu rati di henthoi gi waga amata takidri machanupina kaptuna mamabu satkidanaba haijaribadu magi wakaldadi mangonda athingba piba aye pani haidana khankiduna numidang taraklaba matamduda henthoi bu inthoklamlaga garidu thauduna chatkre mama satkibadu yenglage henthoi kaptuna lehori nandagi kaptuna ta laglaba henthoi du ngasidi magi thamoi hena kairaduna mangolduda famlaga o khongna kaplakli shumna kappa yaba kaplamlaga fuk haugattuna mapa lagtringai sak thonge khanna sakhumda sanglakli saukraba yumduda henthoi mathanda lairi nupi machani nausaribini aduna mapukningda akiba phau adubu mathanda laibagi akibadudagi imungsida tauriba sigi akibana yamna henkri asumna henthoi sak thunglibadu loisilaga mapalda thoktuna thongalduda kana sangi I haidana yengli mama su lakte mapa su halakte ngaihak yenglamlaga imungda amuk sanglaktuna thariba sofaduda famlaga ungduna wakhal khalai hayingsina imanabising laklaga aina kari khumba
Imasu laite, babana amok nganglakadra. Mo'y di nga nalakani hayrambani. Babana ingonda sayradi, imanabi singduna kay kanya. Ay ko ay yansang na kanana tong bidoy ba? Ay di, lay na ba paisaso amatalaite? Kamay taon. As imaduso asing bagi halaglaroy da basala. Babaso halagti. Huren yung auraga haladi kamay taon. Wakal mayam si kando na hentoy mapukning laytada famdo na unglaga layringay. Hay fit nga sindo na tamli ba mamang tongdo safukan na kangang hangdorai. Makoldo de hentoy kangpre kangdo na tonglom da yenglakpada. Moeng tongdo da ngaraga yung ongmandan lipa pawang ngamda famdo na layrami. Mapagi matawdo de hentoy sang sindo na muhengi masado pairaga singkat na batawi. Adubo mohen mangonda haifet yengduna ngamboy ngamdabo intoraklaga makol gado fairi hairi pairakano nangwi hauzik fawu kaidori namana setpada nang suyaw koyado nangmo namagi misang yam sangdain aiga selaktana inkidain chalo namagi manakta salo nasakto yenginde entoy karimata komde mohengi nakalda tuminna leptuna lairi Sumna mohen ngang bayaba karang nganglam laga hairi tawduna haugalagli. Adugi hentoy da mukon senduna hairagli. Ay gisak ti. Ay gisak katay no. Ay gisak amlami. Ay gisak puro. So, ek purak traba. Nang si ay na hato ek hangunan. Hentoy suprap sakom da senduna mapagi sakto tiraga amuk tu na laktuna mapabu tirak padani. Moen magi kada sangduna, famungduda mamay upsenduna, hipduna layrami. Entoy susakto tiyabal lamada tamlamlaga, tuminna makolamada tokanda, kada dagi tokri. Asyong ni hentoy magi kada laglaga, tonglon silaga, famungduda famduna layri. Ayeng mamanabising na laglaga, kari tawga ni kanbada, entoy mathasari. Mamanabigi mamangde ikaiba nanglaga ni kanbada, Angang oisaribi hentoido, haugsiktigi hauna kapning bahayibado oiri. Ayeng hayba numisi mahak lakaningre. Asyum na matamdi kaba na ngawba nati. Tapna sumhawkat, tapna sumhawkibana. Ahing doloy kraduna, matanggi numit torakli. Hentoi sunong nganfung tauba ado ay da hawgatuna. Magi tauba da ba imongi tabaksing loy silaga. Mama nabi sing laktringay mapada nga si magi birthday ni hayrugi kanduna hentoy kina muhengi kadalani ngarang mana tamlambasak adu sumachi yamateleng dana adu maklayrami madu ubada hentoy mapada yengduna tapna kaurai baba tabro hawgalo aywa matahaygi moyen taribra tadabra khangdi tumlibado machi yamateleng dana adu maklayri Karimata sukumlakti. Madude hentoy ngihak tuminna liapto na layramlaga amuk han na mapabu hawdoi. Baba, hawgotlo. Ngasi ay birthday ni imanabising lakani. Insang lay na basyal karapiyo baba. Handak ti mohen long na hawgatlaga. Mamito na hentoy da pay ni yengay. Mapagi mityeng do di hentoy di kina mitya na bangamda mamayluk tado na laikre. Mohena, hey. Nang sisun na magasap manay niya. Niya mo sita ba ang angin na? Ay na nang wanda baba kawara ka nung hay karaban na tro. Chalo, nang ngayam nung sisaba namado. Ado da hayso. Chalo, ay gisalay ti. Namado din ang hundok lam nagasat kreda na. Ado ga hausing nga ingonda mong iyalag ima. Karigi birthday. Chalo, nawalag di. Ay ngonda in mga manangwanda na. Ay na selfie ka dapat nati. Entoy karimata kumbang hamda mapi tarak to na kapahoragli. Magi matawdo da muhen saong na hagat to na kan na lauri. Ay sa tribra. Yang hindi kapakano. Kapkeso na magi managta kapuso. Chalo. Nang si kaigumba ay napuklam drati niya. Ay sinahanan ng ay nalay jaradaban. Sa layraban ni Haida na ay gining tama ng ay waloy na makundok lawan. Kadugo nang di mapuakat pangambangang way daw rin niya. Sarko chalo. Hila sumlayra din niya. Nang mawong tararoy. Nang suni ay nahoril halagpada yung nalayram gano. Namagi manakta layro cho. Entoy kapto na. Kadudagi toragli. Mana torag pada
Laiziga Laksmiga do liaptuna lairami. Mapana mangonda ngasaydi nganglibasingdo makoy anina loyna taduna lairamli. Hentoy mamanabingsingdo ubada mapido sat-sat taithoi. Aduba magi matawduda nungaitana yengduna Laksmi na hairiki. Bye, kapkanu si nungaiti. Nangi birthday numitsida kapkanu. Noy malaytro. Ngasisu moy ani kanairo. Hentoy wadi amata ngangda kanadi haibagum mangakto hairiki. Laisana mana pairagliba cake to hentoy da piduna hairakli. Siya paisalo, nangi cake ni. Kaisu kalunusi. Ay koy di ko na samin na rasu yabado ba. Asum nangang na to na lairingay mohen prap thoglak to na hairiki. Ay kana-kanagi masasing no. Chat ko salo. Suhay da langan ko. Hentoy da mo onsen na mamanabi singi mamang di ikay gani haibagi wakal amata kandana mohen na hairiki. Ay yaba yaudana yung sida birthday kay kaamata yaron. Nang nayam na taong nga gane. Chalo, namagi manakta tawro ka daba. Kangita na. Aywa makayam talaka no. Si Hiram doon na muhen makoy omda mamito na kana yung malaga changkre. Muhen giwangang sangang doda Laksmi ga Laiziga do amana amada yung na doon na hentoy da chatlagi pao Hiram doon na makoy anisu ikay doon na chatkre. Hentoy mamanabising na chatkriba do kambadi ngamda. Ikay nung siyana na mako na bayriba kek do da mun na yeng do na mafam do da ngihak liap do na layram laga. Mako na bayriba kek do makhada thadaram laga. Kap do na magi kada prap siyangkat kri. Kado yauraba de hentoy makhol thok na kap do na layri. Adubo magi nungay taba singdo kap thok laga. Manguna fauriba pindaba ikay wa singdo kokpa ngamdraba mali. Mamito na kari-kari lay haidana kado sinba thong na yengai. Aduga kado gi pali ba fiendo da mun na yengdo na hentoy machil da soli. Ay sikini. Ay hingba yamwari. Ay nasikradi imaga babaga sunungay na layrani. Ay laytradi imanabising ki mamangda ikay ba sunang laroy. Ay sini. Ay hingba ngam laroy. Shomda na mohen magi toko mapiloy salaga tabagsat kay. Asum na numitugin nung tilgi matamda. Rati magi garido tawselak do na yum do da changay. Yum sida amuk hanallayragi hayda na lakpanati. Magi mafimaro lehori ba pochay kara law ba lakliban. Shum na magi kada sang do na mafimaro pugada ba kara yum sila mamatong. Satlagi hayda na mapal toglak pada. Keki boksama. Makada tado na layriba do ubada rati sangsin na box so hangdok to na yengbada. Kiyak to da happy birthday hentoy hayda na tado na layrami. Tiyo kiyak to ubada rati su ngasisi machagi birthday ni hayba do ning singlak to na hentoy bo kaurai. Ado bo hentoy na kumlak taba do da. Matakta ka do na hentoy gi kagi thonglok kajiktang hangdok to na layramba do ubada rati hentoy bo kau do na thongdo sat hangtok to na yengbada uri. Kado gi fienda hentoy masado fere haydo na fiya man amang akteya silaga thauri yando na layram ni bato. Madu ubada rati masapu matu sungkido na prap sang silaga kapto na masagi makongdo koli. Rati masado kari taw ni kangkidri. Hentoy gi mamit uisando na layriba musin mura ba mamaydo da yengdo na rati kan na laog do na kablakli. Mana adum ni hentoy bo kau do na mawong amada kablak pa do da. Tang na bada laiba miyoy singsu kari tawra ba yawra ba no hayda na yung do da siyan chinarak pa da. Makoy su uri. Hentoy na tawri yan do na layram ni ba do. Madu ubada nipa kara na taw do na hentoy gi mangak ta yali ba fido loktoy. Hentoy masado padrak ta na makada hay tarak pa do da. Rati sumachagi matawdo da makada gyan mangdo na takri. Asum na, layriba ni pising do na rati bo gyalak na ba ising tado na lakni. Ato ge hentoy bo su makoy biyam sang na hospital da puna ba tawi. Ato bo ahal laman na sang silak do na hentoy gi makoto pay do na mihu yeng bada mihu yawri siri hay ba kangli. Mado da ahal do na layriba mising do da hayrakli. Yare. Mataw mangampang tok na ba oy na taurasi. Ibo mo mohendo, noy phone number ga yawra ba di kauro. Tunala o hayo.
Angang si mihul laytri. Hospital da pubada kanararoi. Is nungaiteda angang siya. Kari maramgit hauri yali ba sano ni Sibo. Si haida na ahal na hentoy gi mamay di yengakpada. Nga say makay uisin na layhaw ba hentoy do. Hausik di mamit to law na pang do na. Wanta do na layri ba rati da mamit tam do na yeng nagalay na do ubada. Ahal do kang pre kang nakan na lawri. Ahan do na lawrak pa do da manak adway da layba missing na. Kari tawri haida na hangnaray. Maduda ahal do na hentoy gi pangtok do na layri ba mamit magi mamang magtada sat amu uisin kriba do ubada ahal do mihul sangkat krido na wa mata hayramda mafam do digi prap thokri. Ahal do gi mataw do da mayam do su ingangak na lehawi. Makoy gi maraktagi. Mohen gi phone number yaw mi amana pau pibadagi. Mohen su tu na lagli. Mana yum do yawrak padadi rati gyal lak do na. Pi ang awa na masapong magkupto na layribi, machano pi hentoy bu kau do na kapto na layram niba do ubada, wakal lamada sang silak do na. Hentoy gi masada kup niba fido, tap na haydok do na yeng bada. Hentoy gi kutsu do musing musalaga, mamit ado na law na panglaga, mangon di yeng do na layrami. Madu ubada mo hen, pakat na maning hali. Ado bu hentoy di mamit pangliba do, tap na mo isalaga, masil do leng do na hay fitang noglap iba do ubada mo hen ki na hentoy do yeng do na lay. Lay di ba lay kay gi miyam do di mo hen gi mataw do da machano pinasiraga layram basida nungay trada na tawri boy kanda na kahe na mangondam yeng tamlo di. Hentoy gi mataw mga pangtok na baloy na siyem sa do na lay. Mo hen su siri hay da na masada fi angaw ba na kupsin do na layram libi machano pina ahing mamiya magom magimit mang magtada mamit wisalaga machileng do na noglak pa do da moyin suki na hentoy da ngayak mun na yeng do na layram daga fi angaw do na amok hentoy gi mamay do sat komjan ki aduga mafam do gi prap sa thorak do na masu rati gi nakanda tumin na lip do na lay mohen wakol da karibu kan manok hangde macha siri hay da na mapi irak khaljik di chili adubu makol tok na mapita do na kapadi tawdi. Kiba na masado hiyan kiba na ra, natraga na, taseng na matsaba nung siba faw da ba na ra kangdi. Magi mataw do da, layri ba miyam do di sibon makoy masilwari sanari. Isberani machano piya sinatawriya laga sirami, aduga mapama na kiem taga kapte niya. Masiyu takman da na ngawra bra kangdi, berani ko masimisya. Amanam. Hoy niya, ay di hentoy na siram liba siya. Angang da makoy ani na numit ko ting ikanaba do da laibang amda da na siba mali. As amarom da angang adugi kalaga di yam nungay ti. Ay koy naga nong padok lambi lam kang da. Manis ko chat pagi toglak pada uba da su. Angang do nong matanok po udi. Mamay do inong nungay tabagi mahong da adong ay. Mama pa fatabagi matsana to na si hay ba do tawri ni moy siya. Mayam na ngang naribado, mayek singa tadrabasu, mohen garati ga na dikhara di tay. Madudagi matay manaw anido, ama na amaday ingnay. Adabawadi amata ngang na di. Asyo na numit pong tatara mamatamda. Hentoy gi puloy na basiyam saba pum na magloy na bamatong. Hentoy gi asiba haksang do, mangta na pudo na tsak. Siyong na mayam sang do na. Hentoy gi puloy baloy sin krabada rati di machano pidang ngang bi kriba tawbil piba mayam do na hauksik tadan ningam laktra do na hentoy gi kada changlaga machabo kau do na kap do na laik mohen suwadi amatang ngang da tumin mang do na lay masay ma na ukiba hentoy gi sakpang madudata hauksik sumamita sang u do na ta wakal lamada mang do na adumak layri. Laikay alamal miyoy karasu makoy masilwari watay sana duna hentoy hoy gi sumang manggol da famna duna laynari. Hentoy gi kada kap duna layri birati do masagi saktam ningsing yam na piyan na sungkap duna layri ngay. Kado gi tali ba may do masama tanda mutki. May mutki ba do darati akoy ba do da koy niyang lakpada. Magi mamang da layri ba hentoy gi famang maduda. Kanagum mamahip to na layri ba uri. Amang bamarak aduda, miyo yama mo shin mo na famong do da hip to na layri ba ubada,
Rati khangprek khangna famlambadagi fuk haugatli. Aduga mai thanaba switch lairibadonda sangduna switch to namlaga mai thanaba tawbada mai do ngalu haiba sungya yadri. Adubu famungdoda hipduna lairamba musik muba migi sabanadu tapna hawalaklaga famduna mamai laisilaga ratida yenglakpagum tawduna lay. Matawduda rati masado pakatna switch to kanna metpada khangawduna kadagi maido fat lagli. Maduda famungduda famduna mangonda yengduna lairiba saktamdu kanano haiduna yenglakpada. Hentoygi maina sakpagi ika kahatlaba saktamama oiduna lairami. Maina tumna saktokibagi sit nalaba mamaiduna mamit khakta panduna mamituna ngang na panglaga mangonda yengduna lairambadu ubada rati swai laukiduna kina kanna lauduna kadudagi senthokri. Ratina senthokrabada somdana hentoygi thawaidudi famungduda amuk tapna hipthaduna mamituna akoibaduda koirei laini yenglaga laiki. Somdana rati kina kanna lauduna senthorakpada mayai kaduda mohen famlaga lairambadu ubada rati pakhana sensilaktuna mana ukiba singdu kaptuma mohenda tammi. Mohen sunga sai mana ukiba hentoygi sakpamdu ratida amuk tamduna makoy ani amada kina pawuk tamnaduna lairingai. Mathakta laiba hentoygi kadudagi karigumba arumba pot ama makhara sapu kana takibagi makhola matare. Makholadu mapanda famduna lairiba al singaduna sutaraduna makoy su imungda sensilaglaga karino haibago mohen garati ga yengai. Mohen garati ga su tarak liba makolduda khangpre khangduna hentoygi kaduda yengduna lairi. Alamana kari makolo ni hausikidubo ibiyama hentoygi kadagi tarakpa makola ni bungo mohen. Mohena manikura aladuna adudi ay koy miyam sanglaga muktang karino haibadu yengusi haibra. Tauri yanuna sikrabanina karadi adum saumdi nairani. Lau adubu karino haibadu yengusi lau. Oren ay koy sakraga noyani kakta yengbadi kini. Aduna ay koy miyam lairingay punni yengusi lau. Si haidana alama hana hentoy ka lairiba matak adom da kakri. Mohen garati gasu matung inarai. Makoy gitong da sual karalagni. Asum na makoy karalagtuna hentoy gikadu gitong do tak na hangtok to na yeng badadi. Kamanong do dadi kari sulairamdi. Pot amataki bagi makol taki badasu makada pot amatasu taramdi. Tauri mamataw do da al singa dasu gyan tanaraduna. Mafamsida kuy na laining dabadagi makada prap kumtanakri. Rati sukiduna makada prap kumtakri. Mohen so makoy gi matung innaduna kumtakige tawbaga kadugi manungdagi hentoy gi konsial na tapna na heduna kapagi makola matarei. Makola tabada mohen salama makonglo sap leplaga kaduda yengduna lay. Masukirak laduna mamay layduna satkige tawi. Adubo hausiksu hentoy gi konsial so yamna nungaytana hik tawduna kanata kini matagum kapagi makola tabada. Mohen machabu mapukningdan nungsiba kang pawraktuna. Akibadagi machagi nungsibaduna helaktuna kadugi manungda fatchanglaktuna yengbadadi. Hentoy mangagto fiyamana yetchinduna fenduda yalaga masado sap yungduna lairambad ubada mohen mamitagi mapitana masapumba kibana tak niktuna hentoy gi masado da tapna yengkalakpadadi. Hentoy di nokfiat tawduna mamituna mangonda sadoy kay munna yenglaga makongduna fere haiduna lairiba kiraba sakpamdu ubada mohel lauba fauba ngamda shor tingduna hentoy da munna yengduna lairingay. Hentoy kanna kappa horakli. Tabada yamna kiraga daba konselamada yamna pendana kongna kaptuna makada padrak tarai. Inglingi matamda nong mata nung siniyengbi kidraba hausing na siraba matung Thawai oina magi mamangda akiba saktam oina lairiba matam sidadi mohen machabu akiba amagaloina na nung siniyengli. Ausiksu hentoy laymay do ukchinduna
kanna kanna laugduna kapli. Mohen makhol thak thak nikna machanupida kaurai. Ipagi ibema. Sumna mohen hek kaubaga henthoi di kaplambadagi sap liaptuna. Upsinduna lairama mamaido fat launu onkalaktuna. Mohen do yengai. Asaw mit yeng da mamit mana sangdoktuna. Nang sangang mamit aduna saw na mohen da yengduna. Masaduna laimaido uplaga lairi mamatawdu di mohen yeng bang ngamdraduna. Kanna kanna laurai. Adubu magi mamang de lairi ba henthoi gi akiba sakta maduna. Mohen gi manakta satpai silaktuna. Magi masada fat thomchelakpada. Mohen khudaktuda gyan mangduna takri. Makada na rati kiba na masado laitapam khangda. Amada muksat tawduna lairi. Ngasay makay makoy da lairamba alsing dosu mayum da loy na hanakri. Ngasay digi matakta hentoy na kapagi makoldo makada lairi barati na karisu tari. Adubo hausik tada mohe na kan na lauki bagi makoldo di tara duna. Rati matakta tuna senkhalay. Mana senkhalak duna yeng badadi mohen do hentoy gi kada gyan mang duna lairam libado ubada. Rati sensan duna mohen bu masanom duna kawi. Ngayakti mohen gyan lakti. Adubo rati na kan na masanom duna kawbadagi gyan tam na laktuna. Mohen mamit pang thorai. Adubo mahak ni hek mamit pang thorak paga. Rati gi tunggan nupiyama masamana thadaduna. Kadugi kachil da tasilaga pamduna lairibad ubada. Mohen ki na sor tabet honduna nupido di yengai. Rati so mohen gi matawdu da ki na maning ontok tu ni yenglakpada mas uri. Nupiyama na asang masamdu laima yoba makay thadaduna. Masado tasilaga famduna lairam libado. Madu ubada rati di amuktang kan na lauram laga makada sentagri. Mohen suki na rati gi matong induna makada sentarai. Asum na makoy ani na makada tu na kumlakpada. Stiyardo gi aroy ba thakto da hentoy sap yung naliap tu na lairami. Masapong ba musinek muri, pi tongri. May nasaki bagi karum tau na masi langi. Mga to di ngang sangang na mamita tu na lai. Mamay do su ika ka na ngang sangang mamit ado na makoy ani da yeng laga liap tu na lairaw mataw do ubada. Mohen garati ga do ki do na matakta ba ngamda makada sukum ba ngamda. Lao kong do na lai. Ado bo makoy gi mamang magtada tap yung naliap tu na lairamba hentoy gi taway do. Tap na mamay di ontok da maning ando na sakum madom da sangki. Madugi tanjado da mohen garati ga do makoy gi kada kan na sensinki. Ado ga kadu gi tonga gam law na tingsilaga makoy ni kadu da kinalaiki. Sum na lai ngay mapanda makoy anigi konjil na law kong na do na kanakibagi makol taray. Masagi konjil na kan na law na do na kanarak pa do da mohen garati ga di henay na kido na masado tagtangning na kadu da lai. Adum na lairi ngay amog makoy gi kagi tongdo kanagomba amana gam law na tilak laga hentoy gi konjil na kan na kapto na kanaribadugi marakta magi konjil na amok law kongdo na kapugi makoldo na imongdo pungning heknil makol singdo tabada mohen garati gado tawfam khangdi makoy suki na kapli. Adubo makoy anigi makol na mapal da kanabagi tarambado sap lekraga hentoy gi konjil na. Ayam kiye thong hango. Hausik sunoy aybo nung sidrabara. Thong hango ayam kire. Si haido na makoy ani na lairi ba kadugi thong do gam tilai. Machagi konjel na hayrak liba wado tabada rati ga mohen ga do masada akiba phorambadagi. Machabo nung siba helakto na akiba pumbat hadok to na thong hangdo na mapal da sentorak to na hentoy bo kaurai. Adubo mapanda di kanasu layramdi. Makoy ani na kauba yaba kaurabasu makoy anigi mamang da toglakidri. Maduda mamamapa ani do kapto na ahing ado malaiki. No nga labada ngarang yumdo da mikap miraw ko kaya mataki ba na mayampum na magwawa law narakto na. Laika idugi amay bi tembi ginakong yaura do na. Masu hentoy gi asiba hangbo oy ni yumdo da laki.
Ratiga Mohenganassu timbida ngarang thokiba thaudok amadi henthoi na karamna laikhidabagi maram pumba timbida loina liduna khangalaba matung tembina henthoi gi thawai do kauraga kari pendaba laibagi haina hanglasi haidana makhoi om lai khoiramba horakle asumna imungdugi paliba thong thongnau loina lonchinduna lai khoiramduna mabu kaurakpaduda henthoi gi thawai do sufi ango wangak te setuna amai bi tembi amadi Mohenga Ratiga gi mamangda leplari macha gi saktam du ubada Mohenga Ratiga di khangba ngamda laimai da famthaduna macha bu kauduna kapai Mohena ipagi bema ipana nangonda yam lankai nang ipabu ngakpiu ko si ichana baba kaina kaubado aroibo oina amuktang taugi maduna ichana aibo ngakpirabani khallagi ibema ipada baba haina amuktang di kauramo Rati sukaptuna hairei ibema imani ichada yam lali macha amada mama man haifam thoktaba wa kaya aina di ichada haikri abu sunang nang ngakpiu ko imagi ibema henthoi gi thawai du di mama mapa na kaplibadu ubada karisu sakpham hongdana tapna hairei Nakoida ima baba haidana amuk hanna kauraro nakoi anina maram oiraga aigi punsida nongmata su nungaiba fangkidi ima ipagi nungsiba karino khangkidi aduga aina siraba matong nakoi anida nongmakak aibu nungsibinaba taubada nakoi nasu aibu kiduna aina yumsidagi chatkinaba taangadawriba natra pari aina khoigi nanagdagi mapok asimagi oina chatkragi si hairamduna henthoi makhoigi mamangdagi mangkhre machagi saktamna mangkhrabada mama mapa ni dudi khangba ngamda tengthana oina kablakni machagi warau wahaido taraga hena ningam laktraduna machabu kau duna mamittagi mapi kangkidai matang asida warisi mapung phana loisinjari Warisi tabiraba matungda mayamgi mot kamenda fongdok piramo. Aroy boy na mayamo bikasi NBS na kurumjari.